Oh my god. Ya teman-teman, mama lagi beli telur gulung. Mantap. Wow, besar-besar banget ya. Nah, kalau sudah matang, telur gulungnya dimasukkan ke dalam plastik. Masih panas-panas loh itu teman-teman. Nih teman-teman, Jelin mau makan mie ayam. Pakai apa, Dik? Pakai saus. Hop. Panas nggak? Enggak. Nih teman-teman, mama pesen bakso. Kita kasih sambal ya. Nah. 3 cukup. Terus mama mau tambahin kecap. Mama udah tambah saus. Tuh ayam makan mie ayam. Mantap. Mama mau aduk-aduk ya. Jelin, mau baksonya nggak? Enggak, Jelin mie ayam aja. Jelin sukanya mie ayam teman-teman. Tuh, mama sukanya bakso. Yummy. Mantap. Nih teman-teman, tadi mama beli telur gulung tuh. Wow, besar-besar banget ya. Mama mau cobain pakai saus ya. Nih sausnya nih. Bang. Mau cobain ya teman-teman ya. Dan itu isinya telur semua loh teman-teman. Wow. Tapi gede banget tuh. Mantap. Yang kedua. Telur semua kan teman-teman? Yes. Kamu udah kenyang banget ya teman-temannya. Teman-teman, mama mau tidur dulu ya. Aduh. Lihat teman-teman, berantakan sekali bonekanya. Aduh. Si Jelin nih habis mainan, tapi dia lupa beresin kali ya. Aduh, gimana nih teman-teman? Mainannya Jelin di kasur nih. Ya udah, mama sementara taruh di sini dulu ya teman-teman ya. Karena mama mau istirahat tidur dulu teman-teman. Mama mau bobok dulu ya teman-teman ya. Nah teman-teman, mama mau bobok dulu ya. Enak nih teman-teman. Udah siang, jadi mama mau bobok siang dulu ah. Oh my god. Ini jam berapa ya? Aduh teman-teman, lihat, punggung mama, lihat kenapa ini punggung mama teman-teman, kok punggung mama besar banget ini, lihat teman-teman. Aduh gimana ini teman-teman, mama ngebaliknya. Aduh, mama mau ngebalik dulu ya teman-teman ya. Aduh, kenapa ya, kok punggung mama tiba-tiba besar? Aduh, 1, 2, 3. Aduh, teman-teman, sekarang ini tinggal ke perut mama sih. Aduh, ini mah kayak ibu hamil lagi teman-teman. Aduh, gimana nih? Aduh, ini kira-kira hamil apa ya? Aku besar seperti ini nih teman-teman. Kok bergerak ya? Aduh, di dalam perut mama ada apa nih teman-teman isinya? Aduh, mama mau lihat dulu ya teman-teman ya, kira-kira isi perut mama apa ini? Aduh,
Aduh, yaudah mama mau ngeden lagi teman-teman ya. Teman-teman, lihat nih teman-teman. Kok ada yang menangis nih? Bayi apa? Mama, lihat dulu ya teman-teman. Mama mau buka ya selimutnya ya. 1, 2, 3. Lihat teman-teman, mama melahirkan bayi monkey ternyata. Aduh, lucu sekali monkey-nya.